M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Tikulandireni ku programu ya Tilankhuleni Ambuye. Lero ndi Loweruka la mulungu woyamba mnyengo ino ya Lent, ndipo mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Deuteronomio mutu 26 ndime ya 16 mpaka 19. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Florence Kaveria kuchokera ku Our Lady of Holy Rosary Likuni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mthenga Woyera ndi monga adalembera Mateyo Woyera mutu 5 ndime ya 43 mpaka 48. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Woyera komanso kutigawira mawu ndi a Monsinyo Patrick Tawale kuchokera ku St Andrew Kagwa Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Deuteronomo. Deuteronomo mutu 26, kuyambira ndime ya 16 kulekeza 19. Chauta, Mulungu wanu, akukulamulani lero lino kuti mumvere malangizo ndi malamulo ake. Tsono muwamveredi ndi mtima wanu wonse ndi moyo wanu wonse. Lero mwamdziwa Chauta kuti ndi Mulungu wanu. Mwalonjeza kumvera Iyeyo, kusunga malangizo ndi malamulo ake, ndi kuchita zonse zimene akulamulani. Lero Chauta wakulandirani ngati anthu ake, monga momwe adakulonjezerani, malinga nkusunga malamulo ake onse. Motero pa matamando, pa mbiri ndi pa ulemerero adzakukwezani kupambana mitundu ina yonse ya anthu imene adailenga. Ndipo mudzakhala anthu ake oyera mtima, monga momwe adalonjezera. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Muthenga Wabwino monga adalembera Mateyo Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, Mudamva kuti anthu akale aja adawalamula kuti, Ukonde mnzako ndi kudana ndi mdani wako. Chabwino, koma Ine ndikuuzani kuti, muzikonda adani anu ndipo muziwapempherera amene amakuzunzani. Mukatero mudzakhaladi ana a Atate anu amene ali kumwamba, paja iwo amawalitsa dzuwa lawo pa anthu abwino ndi pa anthu oipa omwe, ndipo amagwetsera mvula anthu olungama ndi osalungama omwe. Ngati mukonda okhawo amene amakukondani, mungalandire mphotho yanji? Kodi suja ngakhale okhometsa msonkho amachita chimodzimodzi? Ndipo ngati mupatsa moni abale anu okha, mwachitapo chiyani pamenepo choposa ena? Kodi suja ngakhale akunja amachita chimodzimodzi? Nchifukwa chake, monga Atate anu akumwamba ali abwino kotheratu, inunso mukhale abwino kotheratu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, chikhululukiro cha Mulungu ndi chosamvetseka ndipo chikondi chake ncha nthawi zonse ndipo sitingachimvetse pongodalira nzeru za umunthu wathu. Kukhululukira adani Ndani mwa ife amene amakhala wokonzeka kuwakhululukira adani? Mdani wathu akatichimwira, maganizo oyamba amabwera mu mtima kuti nanenso ndimuonetsa. Adziwe kuti ineyo sindine munthu wamba ayi, adziwe kuti ine sindine wosewera naye. Ndipo mukuona kuti tikachita zimenezo ifeyo timayenda mnjira ya mdierekezi uja, njira ya Satana. Leroli Ambuye Yesu afuna kuti atipange challenge tonsefe kuti ifeyo tiziyenda m'mapazi ake, kuwakonda adani athu, kuwakhululukira anthu amene atichitira zoyipa, ndipo pakukhululukira otichimwira ifeyo timayenda mchikondi cha Mulungu, komanso pakutsatira zimene Mulungu amachita pokhululukira anthu amene sachita zabwino, ndiye kuti ife potsatira njira imeneyo timaphatana naye Ambuye. Suja tikabatizidwa amatitchula Akhristu. Mkhristu ndi amene akuyenda m'mapazi a Ambuye. Zinthu ngati zimene nzosamvetseka ndi umunthu wathu. Nchifukwa chake nthawi zonse timayenera kuti tizikhala ndi Ambuye nthawi zonse, kupempherera adani athu, ndipo kupemphera kwa Mulungu kuti atilimbitse, ndipo tikapemphera molimbika ndiye kuti zochita zathu komanso maganizo athu ndiponso kuona kwathu timaona ndi maso a Ambuye, maso a Mulungu. Ndipo pakukhululukira monga mmene Mulungu achitira ife, timayamba kuwaona anthu aja ndi maso ake, ndipo timasandulika ngati Ambuye Yesu amene. Ifeyo tikabatizidwa timasanduka ansembe atsopano. Ndipo kukhala wansembe watsopano ndi kukhala Ambuye Yesu ena. Nchifukwa chake amatiuza kuti ifeyo ndife maso a Ambuye Yesu, miyendo ya Ambuye Yesu. Choncho mchitidwe wa Ambuye Yesu wokhululukira anthu amene amachita zoyipa, amene salabadira, amene sathokoza, mchitidwe umenewu umatisandutsa ife kukhala ana a Ambuye, komanso timasendera pafupi naye, kusanduka ana ake okhulupirika, ndipo zotsatira zake nkuti ifenso timalandira madalitso omwewo. Amen.